Meic guayna ta thuanc riu e. Matthew 16 tuang 26 khou kumna hy e: Bumaengh ringcpaan khang rui tabui akhiak nuh tuang nai cho? Aniu bumaengh ringcpaan hei akhiaklou nuhmei bam khat sini mak ge. Tiki ramh khat gayranmei khang rui aniu ringcpaan amalou nuh e. Bumaengh ringcpaan khang rui tabui akhiaklou nuh tuang nai cho twna Jisu rui thanmei latthan khou aniu kakhatlou khang nai e. Sinriap makmei, amaan mbaanv thaymei, ningmei guang tangmei, kum khangmei, hamhmei thei kandih tuang khiu khing khouna lunghlou tarimei tei rui tingsaengzaeng ringcpaan tuang thuk khou rui aniu ta zay duclou e. Ravguangc tuang nzianmei kaipat lev kuakloumei hei mbaanv kandih khou kidalou khang khat sini mak ge. Mi kandih tuang amaan mbaanv thaymei rui Jisu Khrista ta lwmmei khou khammei tinai bam khwan e thei, kakhanh kaluai dat khang nai e. Ramh khatna rui sini ringcsuangmei panty khang lin dat nuh tuang mak ge. Mi latsiam rui ringcsuangmei panty thuk chakna lungcthay khang meic guayna ta kachuklou diu o.